Hello, sopi u le naote, tunin jong love story khat ana ngaikhom kit u hitin, hiche thusim hi iloipa Mingovin ahin jih ahin, apat apat achaichan hin ngaisuh dingin kahin tem uve. Thusim hi na ngainom a ahile, like le subscribe hin bol tan. School themvetna ho jong ahung kichai tan. Kei le kaloipa jong vahing kilhasu kahung bang kit lhon tan. Exam kachai ning kaloipa Minthang toh bazar pah ding kati lhonin kache suh lhon tai. Kaloipa toh keini hi kani lhonin kibang bep chu kana hi lhonin ahi. Chule kituh tah le kikhoto tah chu kahi lhonin, bazar kalhun lhon a chun sum lou sasa bazar kipha ahi jeh chun mi kimanchah ho bep toh komin kamo tou lhon le kaloipan, Bai, hung o ima gane hite ahin tin ken jong sum bon umlou va kati le, sum ngailou va nehna ding kahe e, kanung hin jui popo in atin ken jong gel sese lou va chun anung chu kajui tan ahile, dukan khat a hin eipui lut in sum hao tah dan a chun kanop nop chu ka order lhon tan ahi. Alangkhat a sum kapoh lhon lou jeh chun kaloipa koma, hoija iti ipeh ding hitam kati le, kaloipa chun, naneh chu ne thim thim in, ken abol ji kahe e ati phat na chun ken jong, ima ahung kiti le kei vang kajao poi kati le kaloipan jong, najao nom lou le neh dan ahin tin, neh lou sangin katin, napeh popo le kaneh e katin, thu chu seitam louvin kaneh tan ahile, chomkhat katou lhon jou hin, ka order lhon jouse kaneh chai lhon phat ahin, sum kanei lhon lou jeh in kaloipan, Bai, ana tou tou ta o, vahdoh hih in ahin tin, kakom lhon a kigamlha louva, kakom lhon a kigamlha beh louva tou upa khat smart deuva kisempa koma chun ache phei in, ahet khah banga chun akihoupin, ken jong, ipi asei lhon ham, ole sum athum ham katin, chomkhat jou hin kaloipa chu kei koma ahung phei in, Bai, vete tua hi kabol theina namu ding ahite ahin tin, koima bol khah lou dukan a manager pa kom lam chu ajon phei in, ipi asei ham, upa akihoupi pa chu ahin koh jap jap in, manager pan jong, henge ati dan a khun, akha chu asu dot dot in, chomkhat jouva hin kaloipa chu ahung phei tan, hung o bai, che loi loi hite ahin tin, upa pa koma chun ahekha banga chun aga kihoupin, kahung pot lhon tan ahi. Kahung doh jou lhon ahin, Bai, ipi ti sum napeh ham kati le kaloipan, kithang-at tah a chun, ineh man lhon jouse chu upa pa chun apeh ding ahitai ahin tin ahile, aman ahet em kati le, no, a manager pan bou ahet ahi ahin tin, keini jong amuna kona chun kahung jamdoh lhon tan ahi. In kalhun lhon tan ahile, kaloipan jong, Bai, Mingo, nilhah le kadongmanu kave hite ahin tin, ken jong, ipi vet ngai ham, ahoi dan dan in kaga ti le, chuti sei hih o, mu le chun nadeichat ding ahi ahin tin, ken jong kamu khah lou dan in kaga ti le kaloipan jong, amasanu ahi tapoi, athah ahi ti ahin tin ahile, nabol theina e katin kaloipan, tulele a jong chu kabol theina namu chula ahin tin, ka in cheh kakijot lhon tan, kei jong in kalhun ahin, kapi in, Mimin boi, hoija nache a, tua in nahung lhun pan ham ahin tin, ken jong, He pi, kaloi ho toh kahung vah pa chu u, tuning exam kachai niu ahi jeh a kati le, kapin boi, navah ding chu kada ahipoi, ahin, in nahung lhun gei le kalung among jipoi ahin tin, ken jong kahethem in, ole he pi, tukal hung vah ji tange katin, an chu kakineh doh tan, an kaneh chai hin kaloipa ahung in, Bai, hung o, kaseina a chun che ta hite ahung tin, kei jong, Apeh peh na chun kakigong in ahile kapin, Boi, hoija che ding nati ham, ahin tin ken jong, Happy, kati le kaloipa in ahin la tan pai pai in, Happy, kaloipa toh kapute in kathah pa ding kati lhon ahi bouve, ahin tin kapinun jong, kaloipa apute in ache ding ahisah jeh chun, che lhon in lang hung vah lhon in tin kache lhon tan ahi. Alangkhat a kaloipa apute ding in chu ahinan, apu dihtah ti vang ahipon ahi. Kalhun lhon jou ahin kaloipan adongmanu chu call abol in, kahung lhung lhon tai atin ahile, eina ngah lhon o, kahung doh lhon vah ding ahitai, ahin tin, minute 40 vel ho chu kaum lhon jou ahin, ahung doh hamham in kaloipan jong, naneo neo toh na oi ngan tave atin, hiti chun dongma neilou pa chun bol ding helouvin kaloipa toh adongmanu kihou chu kamo ngah tan. Pungkal 2 ho jou ahin ahung kichai nah lhon in kahung kile kit lhon tan ahi. Hiti chun, hitia hinkho nom kaman lai un, school lut phat ahung hi kit tan. Kei jong genthei chaga akihi jeh in, admission na ding sum kanei lou jeh in, mi in ho a sum chu kahin kihol in, alangkhat a kapi jong tehse natong thei lou ahitah jeh in, in ngah tilou abol thei umlou ahitai. Ima jouse kei khut na kingap ahitah jeh in, school jong kai da a, natoh thei thei chu toh ding hitam kati le, kachunnu le kajupan eivailhahna kageldoh ji teng kakitilkhou nah jin, mihem hinan vang ahah ji lheh in, genthei te din chung Pathen aum nai tin, kapi in eina tilkhou jingin ahi. Kei jong kasum kilodoh sunsun a chun, school admission chu kahung kiboldoh in, college kai toh sum hol chu kahin kop pan tan. Chapang ho tuition kalahpeh jin kakihinso hamham lhon tan ahi. Hiti chun, nikhat hi college kikhen in, in chu kahung lhun in ahile, insung kavet le achap dehduh in, kapi chu kakou tan ahile, kapi chun eihou tapon. Insung chu kalut in ahile, kachun le ju banna a kanei kapi chu jalkhun chunga tongdon theilouva ana um chu kamun. Kalai anan, Happy, hung thouvin, leiset a kachun le kaju banna a kanei, itia tongdon theilouva kholchin chang nahim, Happy, hung thouvin tin kakap tan ahile, khosung mihon ahin jah phat un eihin dellut un ahile, kapi lungdamsa kana kol a kana kaka chu alaina lou koima aumpouvin ahi. Hichun khosung mipi, youth lamkai ho ahin, houbung lamkai ho makaina noiyin, program ho jong abanban in ahung chal lhan. Nilhah lam ahin, lamkai ho le khosung mi panlahna jalin, kapi lungdamsa chu vuilemna kahin nei tauvin ahi. Kapi lung akivui jou ahin, mipi akile gam tan, kei vang genthei chaga nu le pa neilou kahin. Kapi bou kalunggel cheina le kakiphinna a kadammo kalel ni jongle, ama bou eihethem. Tua aman jong eidalhah hi kagel le, kalai anan, kapi lhan chungin katouvin, kakap den tan ahile, kaloipa ahungin, Bai, ipi dia athisa nakapi a kisugenthei nahim? Namalam hinkho asao jo aum nalai e, Bai. Hungin che tahite ahin tin. Kei vang kanom pon, Bai. Leiset chunga lungngapna ding neilou genthei le chaga kei hi leiset a kahin a ipi kan ding ham, Bai. Kachun le kaju banga kagel kapi in, tun la eidalha tan, iti lungmonga hinkho kaman ding ham, katin kakap kap tan ahile, kaloipan, Bai, napin nadalhah jongle, kei naloipa kaum chu, Bai. Lungneo hih in, naloipan kahin kithopi jing ding nahi e ahin tin. Kei jong chapang akihi talou jeh in, lunglet kahung kipen, tongdon theilou kapinu lhan chungin vailhahna chu kahin nei tan. Happy, nomin choldo tan. Nadam laiya nalunghanna le nalhasetna hinkho kamandoh kha ahile, nei ngaidam in Happy. Nung min choldo tan katin, kahung pot lhon tan ahi. Jana hin houbung miten tilkhouna le lungmonna din, tilkhouna ajat jat eitilkhou uvin, kei vang lunggel ji jong kahepon, houbung mite koma kipa thu sei di jong kalungjo tapon. Kaloipa apan insung phat ahin lah in hiti chun kahung kichai tauvin ahi. Mipi akikhen chouvin, kaloipa apan, Boi, min go, nagel thei dile, nachanga na um a hahsa tah a na um sangin, keiho in langa hung um tan atin, kaloipa le anun jong asei lhonin, kei vang kanom pon hepa, kakipah e, ahin, hiche lai in hi dalhan hoimacha a ka um nom poi. Kanu le kapan eina lamdoh pi, kahung khanletna le kachun le kajubanna a kanei. Kapi toh nopni hile, dani hile, ka um lhon jingna in hi dalhah ding kagel thei poi katin ahile, kaloipa apan jong Boi, chuti ahile, naboina hahsat ni teng neihin hetsah jin atin apot tauvin ahi. Kaloipan vang eidalha pon, niseh in eikivop pin ahi. Hiti chun, phat ahung che che in 12 exam ho jong ahung kichai tan. Kei jong sum muna neilou kahi jeh in, town langa lekha sim toh sum holkop dingin kahung kigel lha tan. Kaloipa nu le pa koma kasei in ahile, amanin jong kalunggel chu pha asan, ahin, khopi leina kimanchah dan ajat chom ding toh atin, ken vang, akhoh poi hepa, kahung kah in ka inkho neina vetpeh jingin katin, kaloipan jong, Bai, che di thotho nahi tah le, hung damsel in lang, hung lolhing in. Nahung kile phat le, mi lolhing tah nahung hi ding kakinem e atin. Hiti chun, kaloipa apan, Min, che ding thotho nahi tah a ahile, hiche dangka 50,000 hi kipoh in lang, naboina hahsatnan man thei thei in hin mang tan atin. Kei jong akhoh poi hepa, kanei nai kati ahipon, sum hijat chu genthei kei dia aval tai hepa katin ahile, ahung nui in, sum chu eipen, kei jong kathem jilna ban chom din kache tan ahi. Hiti chun, khopi sung kalhun jou ahin, ka umna ding ho kakisuhtup in, college khat kaloipa apan sum eipeh chun admission kakibol in, lhakhat jouva kon class kakipat bep diu chu asei in, kahung kile tan, kei jong lhakhat jou le kaipan ding akihi jeh chun, tohna thei ding kahin kihol tan ahile, five star hotel khat hi tohna thei ding kahin kimu in, kei jong kakipah in Pathen koma kipa thu chu kasei in, jan ahin kakicholdo tan ahi. Kei jong kanatohna in pontho tah in na kahin tong jing tan, alangkhat a college lut ni ahung hin kei jong kanatohna in chuti kakila in college kache tan ahi. College first day ni chu maithah melthah ngen ahitan, kei jong genthei chaga akihi jeh in, kiphalam tah in hinkho chu kahin mangin, kei jong alangkhat a hotel a kanatohna in night duty dingin jong kahung pang tan, kei dinga chun akijen lheh tan ahi. Ahin, boina jong aum kit in, ajeh chu lekha simna manphat kanei ji tapon. Sun le college akiche ji le, jan le duty ahi kit le, katahsan alel in college jong hapta khat ahin nivei bou chu present kabol ji tan, alangkhat a high school ahilou jeh in akhoh pon. Nikhat hi kei jong college kache tan ahile, class kahom tapon, ken jong jilkungnu komin kahung lut thei diham, madam kaga tin ahile, ipi dinga nahung gei ham, nahung gei kit le phalou ding ahi ahin tin, katouna chu kakijot tan ahi. Class break kanei phat un, kei jong library a lekha kaga ven ahile, nungah mi li ahung lut un, ken jong donche in kanei poi. Chuin alah uva numei khat nu chun, Wow, tuning class a ahung vaigei pa chu hilou ong ahin tin, henge, ahi uve ati uvin alah uva khatnu chun, hei ahin tin, ken jong, ipi ham kaga tin ahile, namin ipi ham kahet thei diu ham ahin tin, o, kamin chu Mingou ahi katin, wow, angai tama, hoilai ho nahi ham ahin tin, ken jong ka umna kaseipeh in, hiti chun class kalut kit tauvin, kei jong lekha sim toh natoh kakop jingin, jan khat hi duty ka um pet ahin, library a numei mi li ho chu ahung un, security form a kakivon jeh chun, eihe pouvin, hoija che ding nati u ham, jan asot tai, hotel akikhah tai katin ahile, hei, koi kahi nahet a, hitia chu neihou ham ahin tin, card khat ahin ladoh in, eihin vetsah tan, ken jong card chu kaven ahile, hotel neipa chanu ahi chu kahin hetan, ken jong, sorry sis katin ahile, ipi dia kamo ngaidam ding ham, namaitomna chu hin lalha nahiloule phalou ding ahi ahin tin, ken jong, sorry sis, ahithei poi katin ahile, force in eilahdoh sah got teitei un, ken jong upai umlou phat in kamaitomna chu kaladoh tan ahile, kamel amu a chun einuisat un, o, nangpa hi nagenthei, navaichat lam helouva, kapan nagenthei jeh a lungset jal a natonga napanchah le naval tai ahin tin, hiti chun anop nop in eihou un, ken jong, nei ngaidam un sis katin ahile, alah uva khatnu chun, nangpa hi class a lekha thim pen a namin kihe a, chulai a khutdo maimai atin einuisat un, eidalha tauvin ahi. Kei vang genthei akihi jeh in hah lheh jongle kathoh ding mong ahi katin, kakilhamon jitai. Ajing in class jong kache nom tapon ahin, che tete angai jeh chun kache kit tai. College gate kaga phah chun, numei ho chu ahung kit un, Activa ni a ahung kipoh uvin, eihin hou un, oi, mevaicha, college a ipi nahung bol ham, khutdoh in che tang ahin tin, hitia eihou chu agal a Naothem kiti nungah khat in ahin mun. Numei ho achedoh phat un ama chu ahung in, bro, nalunghang em ahin tin, ken jong, ahang poi sis, che tan katin ahile, bro, nalungnop mo tuh vale ahin tin, ken jong, sis, amaho koi ahi kahem, kahina toh amaho hina akitoh poi. Vem, kei migenthei michaga kahi bouve. Kei toh kihet ding got dan, nagentheina bep hinte ajo kei jeh in, mi noise chang kha nate katin. Hichun aman jong, bro, leiset a achamkim koima aumpoi. Khovah le jan aum bangin, nikhat le kho hung vah nante, ven. Genthei te din chung Pathen aum nai. Lungneo hih in bro. Naboina hahsatnan kajo chanin, na in kithopi jing nange, atin ken jong, sis, kipa aume, ahin. Kei migenthei din ima jouse lampi aumpoi, katin class kajon lut tan ahi. Class kakichai ahin, Naothem in bro, angocha don hite atin, sis, kiphat lam aume katin, kadasasan eipui lut in, hotel a neh thei kane lhon tan ahile, Naothem in lungset eichan jong kahen, ahin. Genthei akihi jeh in kakisung lel in, lungset kachan ngam pon ahi. Nikhat hi Naothem in kakoma eilungset thu ahin seitan, heo, numei pipi tin lang gelsetna le thetnan nei hih in o. Heo, kahin lungset e, nagel thei ding le, genthei hahsat ni, nop ni hihen, da ni hijongle, thohkhom ding kanom e ahin tin ken jong, nao, kagenthei kachagat nahet hilou ham? Nao, khonung le mi noise nahung chan sangin, nalungsetna neipeh chu kinunglah tan. Ajo nakisetna bep hinte nao katin, heo, nagenthei jeh a kalungset nahipon, nanopsah ding dei jeh a lungset kahin chan nahipoi. Lungset kiti hi among bei ahi bouve atin. Ken jong, nei lungset mong mong le nei ngah in, tun vang aphat avat nalai e, nao. Lungset in vang angah jing nalai e katin ahile, Naothem in jong he o, kum 100 ngah ding hijongle nang phatsah phat chu ngah ding kahi e, tin eidalha tai. Nikhat hi kei jong bazar me ding kagalan ahile, numei mili ho chu ana um un. Vo mivaicha, laija ipi nong kibol ham? Nangma kin aum poi ahin tin ken jong, ahipoi kaga tin ahile, mi khat ahung phei in, Nao hoi, ipi dinga hitia chu mi nou ham ahin tin, pasal khat smart deuva kisem, akhut a car chabi ahin kichoi chu kaven ahile, ahung lhun lhun a chun, Vo mivaicha, neimu kha lou ham ahin tin ken jong, Bro, sorry kaga tin ahile, Acha, bro eiti chula, Nao hoi, hichepa hi na in uva, natongpa chu hilou ham ole, napan security a apansah le, nang security a kigel a ham? Hei, lai a hin nangma kin aum poi ahin tin kei jong, Henge, keima kin aum poi katin, me jong choh louvin in lam kahung kile kit tan ahi. Nikhat hi Nao hoi in he u ahin tin, kei jong kidang kasan. Hichun aman jong, Tila nachunga kabolkhel naho jouse chu ngaidam kathum nom e ahin tin ken jong, Sis, ngaidam thum angai poi, kei mi genthei toh ding mong ahi, ahijongle kangaidam e katin ahile, kanom poi, hung o nong lou le nachunga kalhase ding ahi atin, kachunga alhaset changin katin, room khat na eipui lut in, kalut na chun, ama chu ahapen a ahung pengin, ken jong, Nao hoi, ipi ti nahi ham katin ahile, akap in, Neihuhdoh uvin atin, apeng tan ahile, anu apa ahung lut in, Ipi ham boinu tin adong un ahile, Hichepa mi genthei natunga napansah pa hin, hun ama eichonsetpi got e ahin tin, akap tan ahile, ken jong, Ahipoi hepa, tia ima jouse gasei toh ding kati le, kasei masangin, kamaichang tah ahin bengin, Nang tobang mi genthei, mi chaga, kalungsetna natunga kapansah le, mi chavai tah nahi bou hila ahin tin, anoija natong ho akouvin, Polam in pui un lang, nalo nom nom lo un, mi jong chu athi a pha ahi tin, ima seisah man louva chun, eipui mang un, kamit chu eikanpi un, eipui tauvin ahi. Hichun ken jong, Ahipoi loite ho, kei hi mi genthei, mi chaga kahin, thinglhang gama kon themjil dia hung kahin, genthei kahi jeh a hitia hi eikibol jong kahenai. Hinla, kei themmona vang ima aumpoi. Pakai, nacha hi genthei thoh ding mong kahim, katin ahile, Nakilep ngam nalai ham? Ima jouse kihet nunga, nakilep ngam nalai ham ahin tin, eivo tauvin ahi. Kei jong athi a eidalhah nungun, go ahung juh in ahile, kho kahin hen, hitia kasangkhol katahsa, athi mat pum le leltah a ruhna kahung kumlha a chun, khohelouvin kakijam den tan ahi. Hitichun, phat chomkhat jouva hin kahung khangin ahile, kaumna chu insung ana hitan, kei jong kalung adongin kathogot le, kakoma nupi khat le upa khat kamun, Koi nahim katile, Kicha hih in, nomin kicholin, nalel le natahsa adam naipoi ahin tin, kei jong kalung adongin, Hepa heno, itih lai kahung lhun thei ham katile, Chapa, nomin kicholin, ola seikhom naute ahin tin, eikicholsah tauvin ahi. Kei jong kahung ol olin kahung chat thei tan. Neikhat hi nupinu le upapa jong ahung lhonin, Chapa, namin ipi hija, itih nakisuhkhah ham ahin tin, ken jong kaseipeh tan. Genthei chaga kahi jeh a, eikibol genthei ahi jong kasei in ahile, nupinu le upapan jong, Eipuhnatpi lheh lhonin kei jong kalungdon jeh in, He pa, iti hilai a kahung lhun ham, katin ahile, amanin jong, Chapa, road a kho helouva nana um chu nanu toh kahung lhon le kahin mu lhonin, jukham khat tou hinte katin ahile, nanu in, Hiponte, ve phot hite, panpi ngaicha khat tou hinte, ahin tin, ken jong kahung ven ahile, thisan toh natahsa chung akivoh namaha kamu phat na chun, panpi ngaicha nahi chu kahin hen, hospital a kapuiyin, ol tante, in langa kicholsah leu chun hung dam tante ati phat un, in langa hi kana umpi lhon ahitai, ahin tin, ken jong kiphalam pumpum in kipa thu chu kaseiyin ahile, amanin jong kakiphatlam louna din eihil lhonin, lhakhat jouva hin kei jong kahung oldom tan, nikhat hi upa pa le nupi nun eihin kouvin, kei jong kaga che phei in, Ipi ham henu, hepa, kaga tin ahile, Boi, nagel thei ding le keini jong nanu toh cha neilou kahi lhonin, kagou lou ding cha lah kanei lhon pon, hijeh in tuni a konin insung khat in umkhom u hitin, ineh neh neh khom ding, thi khom ding le chapa kachapa le kagou lou dingin ahin tin, ken jong, He pa, kei migenthei michaga kalhin jou ding hinam, katin ahile, upa pan jong, Boi, kisunglel hih in, tuni a pat hiche insung hi na insung ahin, napa nei le gou hi abona nanga ahitai, ahin tin, hiti chun ima jouse chu kei mina akoi tai. Kei jong lekha sim be ding chu kanom tapon, alangkhat a kapa natohna kakhel in, business line a kahung lut tan ahi. Hiti chun nomtah le kipah tah in hinkho chu kahin mang jing un. Nikhat hi kei jong natohna mun ho kitup hinam tia vele dingin kapan gamdang a eisol in, kum 2 kahung um ding ahi jeh in, kilhalel tah in kakikhen tauvin ahi. Hiti chun alangkhat a naothem in eimu lou phat in eihol in, niseh in eihol tan, lhakhat lang college a eimu lou phat in, an jong ana nom tapon. Kei vang naothem kalungset lou ahipon, eimil tante kati jong ahipoi. Niseh in kagel jingin kamil deh poi, ahin kimelmuna ding vang ahah ahitai. Ajeh chu kei lah gampam a kaum in, a phone number lah kanei lou jeh in, kihou ding chu ahahsa lheh jengin ahi. Hiti chun phat le nikho achal bang ahin, kei jong kum 2 jou ho ahin, in langa kahung kile tan, ima jouse in muna kona kabol thei din kahin kigon in, kahung kile tan ahile, in kalhun jou ahin, kanu le kapa in maicham eisempi in, Pathen phatna jal in nu le pa phatah kanei tai tin, Pathen koma katao jinge. Nikhat kamo kijam le ka phone call ahung in, kavet le unknown number ahi jeh in kapick tapoi. Message in kithot in kavet le, He o, naothem kahi e, nalungsetna chang jou tahih jongleng, khatvei beh ka call pick ngo ahin tin, athah in ahin call kit in, ken jong call chu kaga pick in kakihou lhon in ahile, eingaidan ho ahin seiyin, ken jong kangaidan le kalungset jing dan kasei a chun, kalungset naothem jong akipah lheh jengin ahi. Kei jong gollhang lhingset kahi phat in, kanu le kapa koma kasei tan ahile, amanin jong naothem te in a ache lhon in, hiti chun chun le jou phatsah ta lhon in, kichenna kin chu chai ahitai. Hiti chun nom in Christian insung nom chu kahin semkhom un. Kaloipa Minthang kom jong kaga phan, ka inmun ho jong kaloipa te kape tan ahi. Hichun kapi lhan a kaloinu toh kache lhon in, vailhahna kanei in, jan ahin kilhalel tah in inlam kahung kile lhon tai. Hiti chun nikhat hi kanoija natong ho khat in call ahin bol in, Sir, kachapa ji nei ding ahin, hung lha tei din, keiho insung chu invite ahin bol un ahi. Ken jong kapa komin kasei in ahile, kapan, Nanoija natong jong ahin, min nahin kou le, chi a pha hi chula ahin tin, Boimin, nanu toh keini vang hung dalhon tange, lel jong kalel in, nangni galha lhon tan ahin ti phat na chun, keini jong kache lhon tai. Amun kalhun lhon ahin, koiman eihet lou jeh un eiluhchah tapouvin ahi. Hichun aning langkhat na kithupi sah tah a ana um Naohoipa le a insung mite, Naohoi dongmapa ahung un, nang laija ipi nahung bol ham, athi nei hitam, tin tohnopna a chun einei tauvin ahi. Kei jong kakisei pon, ale nang koi nahi ham, kaga tin ahile, Naohoi adongmapa chun, kei hilai kin neipa, anoiya natong kahin, kin neipa noi lele kahi ahin tin. Hichun Naohoi dongmapan, 1, 2, 3 ten chan kasim kah a, napot louva ahile, nathi ding ahitai ahin tin ken jong, kajinu koma hin ahipoi, kile tahite katin. Che ding katin ahile, gari khat ahung lhungin, gari a kona chun kin neipa ahung kumlhan, ngaidam ahung thum tai, Sir, cheho khu kanungjui ho ahibouve sir, ngaidam in ahin ti chu, alungdong lou koima aumpouvin ahi. Hello sopi u le naote, hichan ahin athusim chu ahung kichai tan. Apatna pat achaichan hin ngaisuh jouse nabonchauva chunga kipa thu kahin sei cheh kit e. Chule hiche thusim a kona kahet thei ding khat chu ahile, natohna lam jousen nadem ding, ahiloule nasonlha ding, napuimang thei thil tampi aumin, hijeh chun Pathen songpuma thil nabolna lam jousen lolhin ding gel inlang, tao jing le chun nangma dinga jong namalam hinkho machalna joh hung hintin, nahinkho a nakipana jong chu hung hiding ahi. Thusim aban ana ngah kit tau hite, nabonun mangpha.